Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya begulai baru kitai kelemai tu ba tusun ke 19 Ensera Andau ti Tirawan Kail Sergendah tu ke ujung ke agi. Nya alai peninga semua tentu kita nganti lama amat seminggu aku nadai nganjung laban bisi kebuah menyadi aku nyedia ke diri empu ngaga lagu gawai, program muzik iya ngadu ke lagu bala artis mega recording. Nya alai aku aaa nadai entu awak lepa seminggu tu laban enda lama da ka shooting kenu ko jaku lagu gawai nya. Au ahaa anang nganu ku bala menyadi laban. Kebuah ku enda nganjung bisi meh kebuah ke nya ku reti. Nya alai uhh taun tu aku uhh deka mansut ka dua iti lagu gawai bisi ila ba channel kitai tu. Emm ka shooting enda lama da agi au ujung minggu ila shooting kena ka hari enam tu ila. Nya alai enda tau enda tembu ah kapa ngenang nya ila kitai berati ke iya. Diatu tusun ke 19 ensera andau titi rawan Kail Serengendah tu ke ujung ke agi. Nyadi ba tusun ke 18, kitai udah ninga penatai dua diku nya menyadi Raja Naga Tasik ke begulai enggau Ngayang di menua Batang Lumbai. Seduai amat tekenyit meda apai seduai udah datai dulu ari seduai iya di menua Batang Lumbai. Nya alai enda ibuh ga ku ngenang lebih ari nya menyadi laban kita udah ninga penatai pengaga dalam ati penyinu seduai dua menyadi betemu enggau apai seduai iya. Huh nadai nya alah ke sema ka. Oh tetak kitai pandak bantang nya. Nyadi bala orang ke begelumu deruai tekenyit mega memagang mega. Laban meda bisi dua iku agi sebaka enggau nyabur sebayan. Ngelama tu sida iya nadai kala meda utai ngenyelai nya. Tak tiga iku sebaka-baka bediri. Huh. Ketemu sida iya dalam cherita tu menyadi au ke dedinga sida kala sebut Jaku sida ketuai uncha unching besapit sama gamal. Anya kertusi tampung menampung peturun ra kedia Batang Lumbai. Atu tiga iku sama gamal. Nyok men sida nyu bekelala. Ndai sapa ke tu da pia ku jaku nyaut ga ngayang aku mengayang begela langit kudi. Di dunggal. Ku siku ga nanya. Naga nama aku lalu begela Raja Naga Tasik. Nya alai Ngayang tu tadi lalu merening ngagai adi iya aka iya sama ka nyadi menyadi au kitai gena nemu sapa tuai sapa dulu. Uhh tang ke dulu disebut kitai ke ngelama tu sekitar Raja Naga Tasik tuai iya ga kenang dulu ditemu dibanding enggau Ngayang. Ka penda Raja Negeri Tasik meh sebut kitai au. Nya meh merening nama kebuah siku nya enda nyebut nama diri empu emparan Raja Negeri Tasik. Tiap kali iya berandau enggau bala orang, orang ke nanya iya deh, iya sigi enda nyebut diri emparan iya. Enda. Ha. Nya alai ai lalu da sadung bala bukai tadi lalu dipusin ka. Nya alai lebuh maya ngayang tu tadi bisi sempat nguji iya nanya aka iya. Aka, lapa deh enda nyebut nama emparan Raja Nega Tasik? Nya mah lalu nyaut aka iya munyi tau. Adi aku ukai enggai ngena nama nya. Tang ba aku, aku enda patut nguna nama nya. Nya alai berengkah ari diatu laban apai iya ke patut-patut ngempu nama Emparan. Ngalah kediri meh aku ga iya tuai. Aku biak dudi ari iya. Nya alai emparan segi dempu iya kediri. Nama dik ngayang lalu nama aku naga. Nya meh patut enggi aku. Naga menama aku. Lalu emparan mapai tua. Ngambi ke ila lusa ke dudi hari aku enda engkah nama nya laban semina apai aja. Enti suba aku enda nemu ketegal enda nemu nya mah alai emparan Raja enggau Tasik lekat ba nama aku. Tang diatu aku nemu. Tua tetap enda ulih nukar nganti apai ba dini-dini endur ba nama tauka ba pengidup. Sigi enda ulih tukar iya. Nya alai lak kia kediri empu emparan. Iya memparan nyebur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Pia deka jaku Raja Nengah Tasik. Lalu sekira ke setuju mengayang. Au maka ti dimunyi nya enda salah patut mega nya. Au mah. Nya alai tu randau antara seduai iya enggau orang bukai enda nemu menyadi bekeni ku chara raja nega tasik ke dudi hari. Nya alai kenang kitai panjai nyentuk ke pengayau Bantin, iya lalu bepadah mai bala makai ngintu diri empu lemai nya sebedau ngemanjai ke agi randau. Au. Nya alai makai lantang endar sida Keling mega bisi. Laja mega bisi orang ari menua Panggau Libau bisi bala aki sida iya laban tiga hari timpuh. Enda ulih ninggal ke endur nya. Tang meh menyadi, ba malam keterubah nadai mayuh utai ulih dipadahka aku ditu, ba malam kedua aja tetak pandak kenang kitai siang sebedau malam kedua nya bisi eh Keling berandau enggau Emparan Nyabur Sebayan. Beketu ko randau seduai kediri nengali. Laban nya keta randau aji ah. Taja dipeda duai enda begulai belama tang seduai bejaku dalam ati ngena tali ati diri empu. Nya alai beketu ku jaku seduai iya. Beketu tu igat pia ku Keling madah ngagai Nyabur Sebayan. Nyadi ba Malam kedua dia da tua enda tau enda mulai kediri empu ngagai lubang batu kitai tiga aki di. Laban bisi utai ka dipadah ke dipelalai ke enda tau didinga pening mensia enda tau dipinga utai bukai jelu antu. Nya alai tengah malam kitai deka mupuk. Deka ti ku bala anak aku dah tau enggau. Tau iga nadai salah. Segi kita sebilik. Tang utai nya kena tau ditusi ba menua mensia ke ditu enda tau enda ditambi rapit. Nya alai kitai deka tama ke lubang batu. Emparan nyabur sebayan mega iya ngasai ke tadi empu nyul lengau ke endur menua lubang batu. Iya enda tau enda mulai ke tadi empu kin mega. Tanya meh malam tengah malam. Au meh pia ku jaku. Nya alai Keling tadi ke madah ngagai Emparan Nyabur Sebayan, dia Nyabur Sebayan lalu madah ngagai anak iya ngayang enggau naga. Naga tasik. Enda tau enda pulai. Nyadi Keling enggau Kemping Padi chara seduai ngagai Luang Batu menyadi nyelai endar. Tengah malam nya, seduai ngena tubuh emparan. Ba tama da seduai iya ngagai tubuh emparan nyebur sebayan orang mega enda nemu. Nya alai diatu ba tubuh emparan keduji seduai duai menyadi nya tadi ulih baka selama ulih kena seduai iya. Laban aki dua iku udah tama ba tubuh iya nya memparan tadi lalu madah ngagai anak iya ngayang enggau naga tasik mupuk kitai tengah malam. Ba mupuk da sida tiga ninggal ka palan menua Batang Lumbai ngena tujah pejalai kaki orang ke berantu orang ke berani ngena sumpah ngena ajih. Nya alai singkang sida tiga. Enda lama lalu datai di menua Emperan Panggau. Laban ari nya suba ingat kita bisi lubang tanah enda jauh ari pun nama nya tadi Tabau Langit. Bisi lubang tanah suba nya jampat nuju jalai ngagai Lubang Batu. Nyadi Seregendah beketu ku iya lebuh maya iya ke ninga sida tu ke madah rimpu ke mupuk tadi. Iya ampit ampit ninga lebuh ngali ke terimpu tengah malam. Angkat orang nya iya lalu angkat. Ku enggau ku. Enggau aku pia ku iya. Enda munyi nyebut sebayan. Laban nyebut sebayan nemu. Huh. Dia dengayang madah ke iya titih aja. Aram mena manggau. Reti nya tadi menyadi semua pejalai sida iya malam nya nadai ditemu sida nya serumah enda ditemu orang Batang Lumbai. Nya alai singkang sida iya lalu napat ke emperan panggau munyi ku aku. Oh datai da emperan panggau lalu napat ke langkau arau ke digaga Sergendah. Dia da menyabur sebayan lalu bejaku ngagai Sergendah. Nyadi di dum enggai ke dinda nemu ditu mepalan lama demperan panggau. Lalu aku metuai kayau menua tu. Lalu langkau ke digaga di nya endur kitai beteduh ngenduh enda lama sekira ke manungkun sebatang dua ensap ruku kitai kena madah ke terimpu jenuh ngenduh enda lama. Nya alai lebuh sida ke datai da langkau dia da ngayang lalu bejaku apai. Nyadi aka bisi meda ari tajau ke sandih ke ba pun tapang tinggi nya. Ti nun ka amat ka meda ka nilik tau tilik nguji ke pia deku ngayang bejaku. Nya meh raja nega tasik ti lalu madah ngagai apai iya madah ngagai emparan. Amat apai amat bisi aku meda ari mua tajau. Aki tuai rumah uncha benung beranchau padi. Oh ninga jaku ke munyi nya. Dia ne nyebur sebayan lalu angkat. Angkat dia tadi lalu nuju pun ta uhh pun tapang napat ke tajau iya ke udah dilubang ke benang mas suba deh burit tajau nya. Laban burit tajau sebab deh sumpah ajih benang mas munyi tu madah ke nya jalai pulai. Deka ngau kia semengat apai indai bala menyadi iya semua nengah jalai nya. Huh. Nya alai nyebut sebayan iya ke mansang ngagai tajau nya tadi iya lalu merening. Dara tinjau iya menyadi. Laban munyi ku aku asal iya empu ukai ari menua mensia endang antu. Ari jaku Petara Kayau Kilang Sengala Burung lalu pengidup iya entara pengidup mensia enggau Petara enggau antu enggau sebayan. Dia matai amat meda. Meda siti da agi rumah panjai ari mua tajau. Iya ulih meda pengidup orang menua nya. Ha ni. Tepeda iya manah amat menua baka menua pengidup mensia da baruh hari. Tanju apai iya Uncha mega peda begulai enggau apai iya Unching. Sama. Pia mega tusun rumah panjai sida dedin lebih kurang sama beripih baka sida demperan panggau. Haa nya ke dipeda emperan nyebur sebayan. Sama sekali lalu semua orang ke idup din daripada iya. Iya meda sida iya serumah. Agi sama betampung dedin. Ha. Huh. Nya alai meda utai nya baka nya. Nya menyebur sebayan madah ka. Taja pa sida apai udah bisi pengidup dedin. Tang nya mah kitai indai enggai enda nguji niti andau titi rawan ngemai berita madah ka semua utai. Nyadi kayau tu lain nya. Aa nya alai utai tu enda tau ditusi dipending mensia. Nya alai utai tu enda tau enda ba lubang batu. Huh. Au meh ti baka nya. Nadai salah. Nya alai semua lalu dipeda emparan nya besebayan memagang. Gaya menua ari mua tajau diperati ke enda endar. Ari punga setak ulu setak ili. Sida de menua baru dedin sida unchau enching perati ke iya belakang enggau mua. Perunding ke memagang dom pia ku iya perati ke tu ji ni jalai teling iya pusin iya ambi kitai meda pia mega di seregendah perati manah manah peda mulut tau nibuh bejaku tang mata peda pia ku nyebur sebayan. Nya alai sepengudah meda meratika palan. Nyadi dipeda sida nya tadi rumah nya tadi ba tuchung bukit. Nang betul-betul minginggil tuchung bukit. Sepiak mua ke ari belakang ai, sepiak mua ari ke belakang tu mega uhh ke mua tu mega ai. Ter tengah-tengah bukit nya mua ke ari ulu enggau ari ili baru betampung tanah. Reti nya tadi bisi sungai belakang, bisi sungai mega ke mua. Iya mih nginggil rumah panjai data bukit. Peluh ti mandi ke ai iya baka nya. Huh. Lalu ngelingi rumah depeda iya, depeda sida iya empat. Bekuta menyadi, bekuta menua. Kitai ke sama nemu uncha unching junau tu orang berantu. Ha. Nang dijaga endar ke nya dadin. Semua dipeda memagang. Atai mutai. Ga sida iya orang berani nih. Nyu baka pengidup sida da emperan panggau lebih agi. Ha, nama da emperan panggau semina ngerap ke manyi depun tapang. Enggau engkerabun keling menua enda dipeda mensia. Din bekuta bekubu. Ku reti iya. Au aa. Nya alai semua ke meda utai ke baka nya nyunda munyi nyunda bejaku. Tah tusah kitai ka nyebut. Aram mupuk kitai. Nya alai sepengudah ninggal ke leka jaku munyi tu emparan nyebut sebayan. Depun Tapang ninggal ke jaku semaya iya. Beketu jaku iya menyadi. Aku datai ke sekali tu ukai reti aku datai ngamat ke utai tu enda tau enda nyadi. Ukai baka nya. Tang penatai aku ke sekali tu. Penatai ngemai pengidup aku empu enggau pengidup orang ke dikesayauka aku. Idup enggau pemati nya ukai selatan ba pengidup aku. Idup enggau pemati sida iya mega ukai selatan mega ba pengidup aku tauka sida iya. Enti amat sida iya patut pulai. Aku semina bedanji ni naka ke ulih ngemai sida iya pulai. Tang ti sida iya udah diau lantang diau nyamai gerai ba patut menua ke endang patut. Aku enda ulih ningkah jaku diri empu ba entara pengidup selatan mensia. enggau Petara nyawa. Nya alai aku emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Enda ngelaban sepekat ke udah diatur Petara ke ngaga mensia. Enggai. Laban nya pandak utai ke udah panjai ke bedau lalu aku udah ngasaika pemati enggau pengidup. Enti amat ke sekali tu iya ulih. Nya meh gaga ke dipinta aku. Tang enti enda ulih, aku enda mejal, aku mega enda ngansak. Nya alai kayau ku ke sekali tu. Tu meh kayau pengerindu, kayau penyinu, kayau penyayau aku ngagai bala ke udah kala begulai enggau aku dalam pengidup mensia, ke kala enggau aku dalam dunya tu. Nya alai bala peninga, sepengudah engkah ke jaku nya, dia demparan nyebur sebayan. Iya lalu murus tajau encha, lalu ditempap ari tajau nya tadi. Dia iya ngangau baru munyi indu benamas, iya nyeru. Ni bala kita apai, bala kita indai, bala kita anak, bala bini aku enggau kami serumah di Emperan Panggau. Enti amat kita ulih pulai, tu meh nyadi ke tanda lalu tu meh ke jali nyadi ke jalai. Jalai kitai pulai tetap meranggang, ke sema kita malik. Malik ke atas remang dia dijalai kitai nya meh langit ke tebuka lalu iya sekali aja tebuka dalam sekali pinta. Enti kita enda nengah jalai nya ba sekali pinta dia kita enda ulih pulai ngagai palan tu lalu palan tu semina kenang semina danji semina penyayau entara kitai belama lama iya. Ari suba nyentuk ke ila-ila. Nya alai semina sekali peluang aja tu mekangau aku ari emperan panggau menua kitai. Pia dek ku jaku Jabor Sebayan menyadi ba mua tajau ngangau ke sempekat ngangau ke semengat madah ke semaya nelah ke semua. Ngambi ke semua utai nya ulih didinga semengat bala ke udah ngejang. Diau di mandai jenuh diatu ke dipeda ari mua tajau. Nya alai emparan nyebut sebayan lalu mai bala anak iya mutar kaki nuju lubang batu. Nya alai leka ke kitai tu menyadi ba entang sida ke nuju lubang batu laban kitai ngenang tiu kangau emparan nyebut sebayan ari emperan panggau ngagai menua baru sida uncha enggau unching. Sida junau semalau lemai dituchung bukit. Nya alai semudah kitai ngeleka ke pejalai emparan enggau bala menyadi iya ukai bala anak iya ngagai Lubang Batu kitai ngenang semengat sida nya enda tau dileka kitai menyediau aaa. Asai ke tedani ari mimpi de menua marai menua mati. Au lemai nya, sepengudah ke lelak enda beribut ke padi, dia Datai Rumah Uncha iya lalu ngali ke diri empu. Enda entu nyamai asai tabin-tabin asai sepi iya. Nya. Ih, enda nyamai. Pia ku iya sepengudah ngintu diri lemai nya, iya lalu ngali ke diri empu enda menda berasai mata iya terlalu pejam ninduk ke diri empu. Lebuh maya iya ke tinduk deh menyadi dia daya tak bemimpi nya. Tuai rumah uncha semengat inya tadi. Engka sepengudah ke nama suba endu benang mas meh ke madah ke jalai. Nya nyu dayu ke dentak ga kurang duku. Nyadi dalam mimpi iya beketu. Mimpi tepeda ke madang buluh, madang ruas mayuh amat dipeda iya tebal amat. Peda iya tepumpung kediri kin ka. Nganjak kulu nganjak kili, ketisi kiba kanan. Tang menda mukai-mukai. Ba mimpi semina ke ba endur iya bediri nya aja. Sebatang-batang ruas enda tumbang. Nya. Ni. Sebatang batang nya aja ruas enda tumbang. Nya mia ke merap ruas nya tadi enggau sabak-sabak kenu konsera nyelai endar dalam mimpi iya. Enggau sabak-sabak tuai rumah Uncha merap batang ruas nya ke ba tengah-tengah nya dia dedinga nya nyentuk ke dedinga orang bukai iya ke nyabak bejaku munyi tu. Sapa antu sapa pengidup bala kita ke nebang ruas tu. Anang sekali-kali nebas ruas ke siti tu. Teruk ruas pengidup aku enggau adi aku Unching. Tu ruas ba Talumbai. Anang nebang ruas tu. Ke bukai tau ditebang kita magang-magang tau ditumbang ka. Tang iya ke tu anang seagi-agi aku merap tu. Kita enda tau. Nya alai bala peninga. Iya ke merap ruas nya tadi enda berasai. Dia deh nyabak nyentuk ke pansut lalu dedinga ba pengidup ika amat ba pemati iya empu. Baka nya mega Unching. Laban seduai segi ada besapit, bulih mimpi ke sama. Dia iya mega nyabak merap ruas nya. Chukup nyelai utai ke dasai ke seduai iya menyadi. Nya alai bala peninga. Ngayu ke ruas ke deberap. Dia daya lalu tedani. Tedani tuai rumah Uncha. Iya lalu ke sepiak ngagai bilik Unching. Dia iya lalu bejaku. Udah mati tua adik aku. Udah parai. Enda ulih pulai agi ngagai menua pengidup. Arap ke pun ruas nya enda ditebas, enda ditebang orang. Aku ngarap ke baka nya. Nya alai bala peninga seduai lalu berunding. Sepiak mua ari mua ai, sepiak mua ari kanan nyin mega ai. Semua tu udah bisi adan pengidup. Udah sepekat udah semaya. Kitai serumah enda nemu diri empu udah parai. Tang tua nemu diri empu udah parai laban tua ke penudi. Ngarap ke bisi ajih ulih datai ba pengidup kitai. Lengau ka pai ngindai enggau menua pengidup tua. Nya alai enda berasai ai mata unching lalu neritik naya. Ninga jaku aka iya. Sebedau tua mupuk aka aku bisi ninga dep jaku munyi tu. Enti tanah pengada tua enggau tanah emperan panggau datai ngagai tubuh tua. Tua ulih pulai baru. Tang sapa ka nganjung. Enti orang nganjung kitu mega pemarai ja ulih nganjung. Baka ni ka chara pulai. Nya merandau seduai iya. Nya alai leka ke aku menyadi. Tu meh andau titi rawan. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku. Sama malam.